Molweni zihlobo zam, namhlanje masikhe sithi gaba ngobomi bukaNoma Phakani. Siqonde ukuba kutheni sele eyi-YouTuber nje. uNoma uzalelwe eNqathu kwisithili sakuGatyane e-Eastern Cape, ezalwa nguMandokose, uManala noTolo uZulu. Ufunde kwaNozizwe Junior Secondary School kwalapho eNqathu. Imatriki yakhe uyokuyifunda eXolosa Senior Secondary School edutywa kwalapho e-Eastern Cape. Uphume apho wayofunda kwi-University of the Western Cape, UWC. Apho ufike wenza i-BA yakhe. Waze wenza i-Higher Diploma in Education, HDE, kwalapho e-University of the Western Cape. Uphume apho wayofunda kwi-University of Stellenbosch. Wenza i-BA Honours, esenza i-LLC, Linguistic Literature and Communication. Ugqibezele ngokwenza i-masters zakhe kwalapho eStellenbosch, esenza phantsi kwecandelo lesiXhosa, i-literature, ubhalo lwencwadi ke ukutsho. Uthe akufumanisa ukuba angasebenza ngemfundo yakhe, wagqiba kwelokokuba makayeke ngoba ukwazile ukubhala incwadi. I-certificate asizukusebenza apha ekubhaleni incwadi. Ndiqalise ngoko ukubhala incwadi ngolwimi lwesiXhosa. Umsebenzi: uNoma usebenze eSpringfontein High School eBloemfontein kwiphondo leFree State. Usebenze eVulamasango eBloemfontein eMangaung kwalapho eFree State. Ndifundise eBulumko Secondary School eKapa eKhayelitsha. Uphume apho eBulumko wayofundisa eChrisani Arts and Culture Senior Secondary School eMakhaza. uNoma uphume apho wayoqala ibhizinisi yokushicilela incwadi zesiXhosa. Ikhampani yakhe yi-Esethu IsiXhosa Publishers. Le khampani ishicilele ngaphezu kwama-70 eencwadi zidibene nezabantwana. Ezinye iincwadi zakhe zisetyenziswa ezikolweni kwa-grade 7, 8 and 9. Ngenxa yeCovid, zonke iinkampani zaye zachaphazeleka. Kungelo xesha ke uNoma wagqiba kwelokuba abe yi-YouTuber. Into ethetha ukuba umsebenzi wakhe wonke nakuwufumana ku-YouTube. Enkosi ke baphulaphuli, nisale kamnandi.